Dumela metswalle ya rakgadi, ke a le dumedisa hohle moo le bohileng le le hona teng. Ya le dumedisang kajeno hape ke rakgadi Mamojela Selebalo. Metswalle ya kahle, ke a tshepa hore le se le itukisitse, le se le le malalaalaotswe, le emetse ho utlwa hore na rakgadi o re tshwaretseng kajeno. Mme hee metswalle ya ka, pele re qala ditaba tsa rona, re tlo inamisang dihlooho tsa rona, ebe re a rapela. Ka mora thapelo hee, ebe re tswela pele ka ditaba tsa pale ya rona ya kajeno. Ntate Modimo re a leboha, re leboha mohau wa hao o re bolokileng ho tloha matsatsi a fetileng ho fihlella kajeno. Re leboha mpho e kgolo ya bophelo. Modimo wa ka, re a o mema re le bana hore o tlo nka taolo letsatsing la kajeno. Ha re tlo fumana thuto ya rona re le bana, mme o tlo re thuse hore re tle re ithute ho tswa ho yona. Mme tsohle tse re tla di utlwa paleng ya kajeno morena, di tle di re tswele molemo. Ntate re beha tsohle taolong ya hao ka lebaka la Kriste morena. Amen. Amen. He metswalle ya rakgadi. Mme he jwale baratuwa ba ka, re tlilo fumana pale ya rona e buang ka ntate le mora. Mme ntate le mora baratuwa ba ka, pale ya bona e tsamaya tjena. Hothwe ho ne ho ena le ntate mong ya bitswang ntate Abrahama, mora wa hae e le Isaka. Hothwe he metswalle ya ka, ka baka letsatsi le leng ntate Abrahama o a lekwa. Hothwe ntate Abrahama ha se a lekwa, o ne a lekwa ke ntate Modimo, a leka ho bona tumelo ya hae le hore o a mo tshaba na. Mme he metswalle ya ka, hothwe ka letsatsi le leng ntate Modimo o ile a bolella ntate Abrahama hore Abrahama a ko nke mora wa hao eo a le mong fela, o tsamaye o ye thabeng ya Moria, o nketsetse sehlabelo ka yena sebakeng seo ke tla o bontsha sona. Hothwe he metswalle ya ka, ya ba ntate Abrahama o mamela taelo ena ya ntate Modimo hore a lo etsa sehlabelo ka ngwana hae ya mong fela. Hothwe he metswalle ya ka, ntate Abrahama o ile a nka tonki ya hae e leng esele ya hae, a nka le bahlanka ba hae ba babedi, ya ba o nka le Isaka mora wa hae, ya ba o ratha patsi, ya ba tsena o e laitjha tonking ya hae, ya ba ba tsamaya ba ya sebakeng sena seo ntate Modimo a mo laetseng sona. Hothwe he metswalle ya ka, ba tsamaile jwalo ka letsatsi la boraro ba ntse ba tsamaya. Ya ba ntate Abrahama o shebela kapa ho bonela sebaka sena haufinyane seo ntate Modimo a mo laetseng hore a ye ho sona ho a mo etsetsa sehlabelo ka mora wa hae. Hothwe he metswalle ya ka, ha se a shebela sebaka sena haufinyane mose wane moo mahlo a hae a seng a bona, hothwe ya ba ho bahlanka ba hae, lona salang mona nna le moshanyana re sa fetela pelenyana, re sa ile ho rapela Modimo. Hothwe ya ba he bahlanka ba hae ba sala mono, ya ba ena ho fetela pele le mohlankana Isaka. Hothwe ha ba se ba le pele, ba fihlile sebakeng seo ntate Modimo a neng a mo laetse sona, thabeng eo a neng a e laetswe ke ntate Modimo. Hothwe itse ha ba ntse ba fihlile sebakeng seo, ba ntse a lokisa dipatsi, a paka dipatsi tsa alitare ka tsona. Hothwe ya ba Isaka o bitsa ntate wa hae o re ntate. Hothwe ya ba ntate wa hae o re ke nna ena ngwanaka. Hothwe ya ba Isaka o re ho ntate wa hae, ke a bona hore patsi ke ena le mollo ke ona, konyana e tlo etsa sehlabelo e kae? Hothwe ya ba ntate Isaka hore ngwanaka, Modimo o tla iponela hore konyana ya sehlabelo e hlaha hokae. Hothwe he metswalle ya ka, ke moo Isaka a ileng a ikgauanela. Ya ba ha ntate wa hae a qetile ho paka patsi ena e etsang alitare ya sehlabelo, ya ba ntate Abrahama o tlama mora wa hae Isaka, a mo tlama sekolokoto, ya ba o a mo nka o mo beha hodima patsi. Ya ba Isaka o ntse a thotse, a sa re letho metswalle ya ka. Le ntate Abrahama tsena a di etsa a thotse. Hothwe itse ha qeta ho etsa jwalo, ya ba o nanabetsa letsoho la hae, o nka thipa
hore a tle a hlabe mora wa hae Isaka. Ho thwe hee metswalle ya ka, ke moo itseng ha qeta ho nanabetsa letsoho la hae, a nka thipa a leka hore o tlo hlaba mora wa hae Isaka ka yona. Ho thwe lenyalo ile a hwelehetsa hodimo, la re Abrahama, ho thwe yaba o re ke nna enwa. Ho thwe yaba lenyalo ile re o seke wa etsa mora wa hao letho, o seke wa etsa moshanyana letho. Modimo o bone hore o fela o mo utlwile taelo ya hae, ebile o sa hane ka mora wa hao a le mong fela. Ho thwe yaba hore o seke wa ba wa isa letsoho ho moshanyana. Ho thwe ntate Abrahama itse ha tadima ka mora hae, yaba o bona nku e hanyedilweng kapa eo dinaka tsa yona di tshwasehileng sehlahleng. Yaba ntate Abrahama o se a tshwara nku eo hore ebe yona a tlo etsa sehlabelo ka yona, hobane o ile a re ntate Modimo o tla iponela hore nku ya sehlabelo e hlaha hokae. Mme hee metswalle ya ka, ho thwe ka mora hore ntate Abrahama mora wa hae a pholohe jwalo ka lebaka la ho utlwa Modimo, yaba ntate Modimo hore Abrahama, ke o bone hore o tshaba Modimo, ke o bone hore o a mamela, ebile ha wa ka wa hana le seo ke o laelang sona. Mme jwale hee ke tla o hlohonolofatsa haholo, ke hlohonolofatse bana ba hao, ke hlohonolofatse ditloholo tsa hao. Di tla ba jwalo ka dinaledi, di tla ba ngata jwalo ka dinaledi, di be jwalo ka lehlabathe le bopolla lewatle. Ho thwe ntate Abrahama o ile a buelwa tlhohonolofatso jwalo ke ntate Modimo hee metswalle ya ka. Mme hee baratuwa ba ka, thuto ya rona ya letsatsi la kajeno e fella hona mona. Mme baratuwa ba ka hee, seo re ithutileng sona paleng ya rona ya kajeno ke hore re bone hore ntate Abrahama o ne a tshepa ntate Modimo, ebile a mo tshaba. O ne a mo hlompha hoo a neng a mamela se seng le se seng seo ntate Modimo a mo laelang sona. Mme le kajeno ya majeno hee metswalle ya ka, ntate Modimo o ntse a lebelletse hore ho rona re le batho re nne re mo mamele jwalo fela, re mamele ditaelo tsa hae, re etse ka moo ile Modimo a re laelang ka teng, hobane ke ntate Modimo ya re ratang, ebile ya re hauhelang, ya kekeng a re dihela molekong kapa a etsa dintho tse re utlwisang bohloko. A keke a etsa dintho tse re utlwisang bohloko hobane o a re rata. Mme re bone ha ntate Abrahama a mo tshepa, re bone ha ntate Abrahama a mo hlompha, ebile a mo mamela. Ke seo re ithutileng sona hee metswalle ya ka paleng ena ya letsatsi la kajeno, hore ntate Abrahama o ne a tshaba ntate Modimo haholo. Mme ke seo Modimo a se lebelletseng ho rona le kajeno metswalle ya ka, re mo tshabe e le ntate Modimo, re be re mo hlomphe. Mme hee metswalle ya ka, ho felehetsa ditaba tsa rona tsa pale ya letsatsi la kajeno ke hore re tle re inamiseng dihlooho tsa rona hee, ebe re a rapela. Pele re rapela hee metswalle ya ka, ditaba tsena tsa pale ya ntate Abrahama re tlo di fumana ka bukeng ya Kgenese kgaolo ya 22, ebe re bala ho tloha temaneng ya pele mono ho fihlella temaneng ya 24. Ke moo re fumanang ditaba tsa ntate Abrahama le mora wa hae Isaka. Kgenese kgaolo ya 22, temana ya pele ho ya temaneng ya 24. Ke moo teng hee metswalle ya ka ditaba tsa ntate Abrahama le mora wa hae Isaka pale ya bona e fumanehang hona teng. Mme jwale hee, ha re rapeleng hee metswalle ya ka. Ntate Modimo re a leboha, re leboha thuto e re sa tswa e fumana kajeno re le bana. Re ithutile ntate ho tswa ho yona hore re lokela ho tshaba, re lokela ho hlompha, re lokela ho mamela jwalo ka ntate Abrahama. Mme ntate Modimo re a leboha, re ithutile tse molemo kajeno, mme re beha tsohle tlasa taolo ya hao. O tla o be le rona hape letsheareng lena lohle, re le bana, re le batho bohle ba entsweng ke wena. Mme ntate re a o leboha Modimo wa rona ka lebaka la Kreste Morena. Amen. Amen. He metswalle ya rakgadi, ho fihlela nako e tlang, rakgadi o sentse a re le be le letsatsi le hlonolofetseng ka Kreste Morena. Amen.